Helo dosbarth derbyn, sut ydych chi? Wel, dyma ni wedi cyrraedd diwedd y flwyddyn. Dwi'n methu credu fod y flwyddyn wedi mynd yn barod. Mae wedi gwibio heibio mor gyflym. Dwi wedi cael cymaint o hwyl yn eich dysgu chi eleni ac yn dod i nabod bob un ohonoch chi. Dwi wedi cael hwyl yn chwerthin gyda pob un yn y dosbarth. Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch am weithio mor galed i fi yn yr ysgol a tra bod ni wedi bod yn gweithio adre. Dwi'n gobeithio gewch chi gyd haf wrth eich boddau yn mwynhau gyda mam a dad a teulu i gyd, a wedyn yn barod i ddod nôl i'r ysgol ym mis Medi fel plant mawr blwyddyn 1. Byddwch chi drws nesaf gyda Miss Bennell, ond peidiwch chi a phoeni, fydd Mrs Parry yn dod mewn i ddweud helo blwyddyn 1 bob dydd. Iawn te, am y tro dwi am ddweud hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr i'r dosbarth erbyn. A welai chi ym mis Medi fel plant mawr blwyddyn 1. Hwyl fawr blantos! Helo dosbarth erbyn. Dwi eisiau diolch i chi am eich cwmni eleni. A mae'n hyfryd gweld chi nôl yn yr ysgol. A mae'n bach da chi wedi tyfu. Da chi'n blant mawr nawr ac yn barod i symud at Miss Bennell i blwyddyn 1. Felly, gwyliau hapus i chi. A dwi'n edrych ymlaen i'ch gweld chi yn mis Medi. Ta! Helo, dosbarth derbyn. Fi'n cael ei ti a Mrs Parry a ffrindiau. Fi'n cael ei wneud mathemateg. Hwyl fawr ffrindiau. Ffrindiau Mrs Parry a fan gobeithio bod chi gyd yn mynd i cael haf braf. Fi'n edrych ymlaen i gweld chi yn y hyder. Hwyl fawr ffrindiau. Helo dosbarth derbyn. Edrych ymlaen i gweld chi'n blwyddyn 1. Hwyl fawr dosbarth derbyn. Hwyl fawr Miss Parry, hwyl fawr Miss Bon. Helo Miss Parry a ffrindiau. Roedd hi wedi cael hwyl yn dysgu efo ti. A wel ti mewn mis Medi. Hwyl! Helo dosbarth derbyn. Mr T. Hwyl fawr. Helo ffrindiau. Fi'n edrych ymlaen i gweld ti ar rywle haf. Hwyl fawr. Hwyl da. Sut wyt ti? Fi'n iawn da. Next year, we'll still be friends. Coffee, tea. Hwyl fawr.